Padahal sekejap aja pemirsa, tak sampai 5 saat. Memang budak nih, langsung macam darah saya tuh macam hilang. Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya Boru Naga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, tarik nafas dulu pemirsa. Jadi saya nak cerita ya pemirsa. Ahad lepas kan saya and husband dan juga anak-anak pergilah ke tempat kawan kita orang kan, melawat macam tu, bersilaturahmi pemirsa. So kalau kita orang ni ya, satu family ni kalau keluar berjalan macam tu, kalau time makan tu mesti cari kedai makan Melayu. Sebab kalau kedai makan Melayu tu kan banyak ulam-ulam kan, lepas tu sambal, belacan macam tu kan. So kita orang singgahlah di kedai Melayu yang menyediakan nasi campur tapi layan diri pemirsa. So time bayar tu ya, dekat kasir tu ada satu orang makcik tu, seorang makcik agaknya kalau saya dengar perbualan dengan kasir ya, orang kasir kurang duit dia pemirsa. Dia beli 4 nasi bungkus tapi duit dia tak cukup macam tu. Ada duit dekat ATM, tak ada wang cash macam tu kan. So kurang dia dalam RM4 macam tu kan. Jadi makcik ni nak pulangkan satu lauk lah untuk mengurangkan budget kan macam tu. Tapi saya fikir kan kesian juga peniaga makanan tu kan, kalau dipulangkan nasi tu kan dah campur dengan apa tuh lauk, mestilah. Jadi kalau macam mana lauk kalau bercampur dengan nasi kan nanti nasi tu kembang kan, sayang. So saya cakap lah, tak apalah kak, dengan akak kasir tu kan, tak apa kak, saya bayarkan lah, saya tolong bayarkan, nanti potong je, campur sekali dengan makanan yang saya nak bayar nih, macam tu kan. Lepas tu makcik tu cakap, betul ke dek, terima kasih, semoga murah rezeki, tolong makcik tau. Dia cakap macam tu, makcik tu cakap kan. Tapi sebelum tu saya cakap, saya bukan riak ya pemirsa, RM4 je kan. Saya fikir kalau lah itu emak saya kan teringin makan kan, tapi lauk tu tak dapat dibawa balik sebab duit tu tak cukup kan, tak salah pun kalau kita bagikan. So makcik tu balik lah. Dan hari ni pemirsa, tarik nafas dulu saya pemirsa. Hari ini pukul 12 tadi saya jemput anak saya balik dari sekolah lah, si Rafa ya, yang paling sulung tu balik tadika. Masa balik tu terus saya bawalah dia orang untuk beli telur, sebab Rafa ni anak saya yang sulung ni tak boleh makan telur biasa pemirsa, kena makan telur ayam kampung nan jauh di Mato. Jadi kita orang singgahlah pergi Speedmart kan, pergi situ beli telur. Saya ni yang jemput sebab husband kerja kan. Saya ni kalau time sekolah tu jadilah driver anak pemirsa kan. Biasalah kan kalau ibu suri tu 24 jam lebih tu mestilah melayani anak dan suami, betul tak? So balik lagi kita ke topik utama pemirsa. Jadi time bayar tu kan, dah bayar, saya pergilah ke kereta nak simpan telur dan juga bawa anak saya yang sulung dan yang bungsu tu untuk naik kereta. Tangan kanan saya ni pegang anak saya ya, yang bungsu, si Ray tu. Lepas tu tangan kiri ni pegang telur. Kalau si Rapa tu yang sulung tu pun dah faham kan, dia akan stay. Yang kecil ni. Masa saya buka tu pemirsa, nak buka pintu kereta tu, saya lepaslah tangan anak saya ya, si Reni yang bungsu ni. Saya sekejap je pemirsa, tak sampai 5 saat saya letak telur, saya buka, saya letak
Dia udah lari pemirsa. Dia lari ke tengah pasar pemirsa. Ada kereta sebelah sana. Tapi nasib baik sangat pemirsa, sebab time tu dekat situ ada abang rider food panda tolong pemirsa. Agaknya abang ni nak beli air ke, nak hantar makanan ke. Dia sampai je dia tak cagak motor dia. Apa kalau orang sini cakap, kalau orang Medan kata cagak pemirsa, tak buat kaki motor tu tak berdirikan. Abang tu lepas je motor tu, terjatuh motor tu pemirsa, untuk semata-mata ya untuk tangkap anak bungsu saya yang lari nak kena hentam dengan kereta pemirsa. Pemirsa tahu tak? Saya tengok anak saya lari ke tengah pasar tu, lemas. Lutut saya ni macam tak bermaya pemirsa, macam nak pengsan. Sebab sebelah sana tu kereta. Macam tu kan, abang rider food panda tu cepat-cepat dia tarik anak saya, dia tangkap. Tapi dia lepaskan motor dia pemirsa. Lepas tu cakap, Miss, ni anaknya, jaga elok-elok, cakap macam tu. Ni jalan raya, susah sikit kalau bawa anak, macam tu kan. Lepas tu saya cakap lah, bang, terima kasih ya, sebab tolong anak saya. Tak tahulah kalau tak tolong mungkin menggeletar saya pemirsa. Lepas tu saya tengok lah kan motor abang rider tu kan. Saya cakap, ini pecah lah bang, macam mana kita pergi ni ke, kita pergi bengkel macam tu kan. Abang tak busy ke? Lepas tu abang tu cakap, tak apa kak, tak apa. Macam tu, bukan akak punya salah pun, saya punya salah, saya lepaskan motor tu. Padahal pemirsa, abang rider tu lepaskan motor tu untuk tangkap anak saya, biar anak saya tak kena langgar kan. Tapi abang tu cakap salah dia. Lepas tu saya cakap lah, ini pecah, dia punya kawa depan tu pecah pemirsa kan. Tapi tak pecah sangat lah, ada pecah sikit je macam tu kan. Tapi sebab saya merasa bersalah kan, saya bertanggungjawab lah untuk merepair. Tapi abang rider tu cakap, tak apa kak, saya ikhlas untuk tolong. Lepas tu saya cakap, bang, tak boleh lah, macam ni je, bagi nombor telefon abang, nanti saya suruh husband saya untuk WhatsApp macam tu kan, call abang macam tu. Ataupun ambil lah, saya ambil lah nombor abang macam tu kan. Lepas tu abang rider tu cakap, tak apa kak, bagi je nombor husband akak, nanti saya call. Dia cakap macam tu. Lepas tu saya cakap lah, saya minta maaf ya bang, disebabkan saya motor abang rosak macam tu, pecah macam tu. Lepas tu abang tu cakap, kan saya dah cakap kak, bukan salah kak, saya yang salah, saya lepaskan macam tu. Dalam hati saya, kalau tak dilepaskan motor tu, mesti anak saya, tak tahulah saya nak cakap pemirsa. Lepas tu saya cakap lah, macam mana ya bang, kalau hari ini boleh ke kita repair macam tu kan. Dia cakap, tak apa kak, saya ikhlas, saya tolong tu bukan nak upah macam tu. Hari ini saya permudahkan urusan akak, mana tahu ke depan nanti urusan saya juga dipermudah. Tak payah risau kak, saya tengah cari pahala. Saya terharu macam tu kan, macam tak tahulah, sebab mungkin saya bersyukur sangat sebab ini bukan kali pertama kan. Dulu saya ada cerita, saya masa aksiden saya juga dibantu oleh wanita Melayu yang sampai sekarang saya tak tahu akak tu asal mana ya kan, dari negeri mana. Hari ini saya juga ditolong oleh abang Melayu yang tak nak terima ya saya punya duit untuk merepair kawa motor abang tu yang dah rosak. Lepas tu saya WhatsApp lah my husband kan, saya cakap, saya ceritalah. Lepas tu cakapnya, bagilah nombor saya dengan dia, nanti kita telefon kalau dia telefon macam tu kan. Saya cakap lah, dia dah minta, tapi kita tunggulah
sampai sekarang nih, sampai saya buat video nih, abang tuh tak ada telepon ataupun WhatsApp my husband pemirsa. Agaknya malam kot, tapi saya sangat kagum dengan perkataan abang tuh. Saya yakin abang tuh orang Islam yang mengatakan saya tengah cari pahala. Indahnya ya macam tuh. Jadi saya ceritalah, saya tanya husband saya tadi, kalau saya buat video pasal abang rider tuh boleh tak ya, kena kecam tak ya. Lepas tu husband saya cakap lah, buat je biar orang tahu bahwa orang Melayu di Malaysia ni bukan racist seperti orang-orang luar sana cakap. So itulah niat saya untuk membuat video ni pemirsa. Jadi kalau di Malaysia ni memang terkenal ya kan, orang Melayu tu sangat berbudi bahasa. Tangan tu memang ramah untuk menolong pemirsa. Coba bayangkan tadi kan, motonya, kaulnya rosak, pecah, tapi tak nak terima uang untuk merepair pemirsa. Malah mengatakan saya tengah mencari pahala kak. Betapa bersyukurnya saya, kagumnya saya kan. Tapi memang saya still tunggu juga abang tu WhatsApp dan call kita orang, sebab saya minta nomor abang tu tak nak. Jadi kita akan tunggu. Kalau plate number tu saya ingat PDF, tapi plate number dia, nomor dia saya tak ingat. Jangankan plate number motor abang tu, plate number kereta saya pun sampai sekarang pemirsa, dah nak 9 tahun saya tak berapa paham, tak pernah hafal pemirsa. Jangankan plate number, nomor handphone saya, WhatsApp saya pun saya tak pernah hafal. Entahlah di kepala saya ni apa. Jadi itulah ya pemirsa, teman-teman di luar sana, tak seperti yang kalian pikir orang Malaysia ya, khususnya Melayu di Malaysia ini racist seperti yang kalian nilai. Orang Melayu ya, orang-orang Malaysia di sini sangatlah bertoleransi, tak kira bangsa, tak kira kaum, mereka akan saling tolong pemirsa. Begitu ya teman-teman. So saya berpikir, apakah ini balasan seperti yang selalu saya pikir, apa yang kamu tabur itu yang kamu tuai, macam itu kan. Mungkin saya mendapat balasan sebab saya menolong makcik itu hari, agaknya ya kan. Sebab apa yang berlaku dengan kita kan mesti akan kembali lagi seperti itu kan. Kalau kita berbuat baik mesti datangnya baik, kalau kita tak buat baik mesti datangnya tak baik, macam itu kan pemirsa. So terima kasih sangat-sangatlah kepada abang rider tu. Saya akan menunggu dan juga husband saya menunggu call ataupun WhatsApp dari abang tu. Kalau saya nilai tadi memang abang tu langsung tak nak di-repay, tak nak terima duit, sebab dia nak cari pahala, dia ikhlas menolong tanpa mengharapkan balas, macam tu. Sebab tadi abang rider tu kata, saya kalau tolong tapi menerima balasan atau upah tu, itu namanya tak ikhlas kak, dia cakap macam tu. Tersentuh hati saya pemirsa. Jadi begitulah ya pemirsa di video kali ini. Apakah pemirsa sendiri pernah mengalami kejadian seperti itu pemirsa? Tuan saya memang mengakui itu adalah kecuaian saya kan pemirsa. Tapi itulah, kita ni manusia tak pernah luput dari kesilapan kan. Jadi lepas ni memang lebih berhati-hatilah. Padahal sekejap aja pemirsa, tak sampai 5 saat. Memang budak ni nasib baiklah kereta tu cepat break kan, abang rider tu cepat tangkap. Saya bela pemirsa, bela sebab terkejut macam tu kan. Langsung macam darah saya tu macam hilang pemirsa. Macam saya punya lutut tu lemas betul. Sebab tak tahu nak buat apa. Saya tengok anak saya lari ke jalan raya yang saya tengok juga ada kereta. Tapi itulah, agaknya abang tu malaikat ya kan, menolong anak saya. Sebab tu sampai sekarang ni saya cakap orang Melayu sangat baik-baik. Sebab dah 2 kali nih saya ditolong yang memang betul-betul melibatkan nyawa kan. Tu hari
Akak Melayu tolong saya bawa ke hospital. Hari ini anak saya ditolong macam tuh. Orang-orang di Malaysia ini kan sebab sangat memperlakukan siapa saja dengan baik. Begitu pemirsa. Jadi maaf nangis. Jadi begitu saja di video kali ini ya pemirsa. Tiada tujuan saya untuk ria atau apapun, sekedar untuk memberi pengalaman. Seperti yang pemirsa tahu, yang dah lama ikut channel saya lebih suka kalau bercerita tentang pengalaman dan kejadian yang saya alami sendiri, untuk menjadi inspirasi dan juga teguran pada kita semua dan juga diri saya. Jadi kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Boru Naga. Terima kasih. Bye bye.